Di program na Good Morning Salone, ɛn i de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM. 7:40 na di tɛm frɔm wi studio klɔk, ɛn wi de kam naw to wi studio gɛst, we na Raymond George, Director of Media and Communications. I kɔmɔt frɔm di Electoral Commission fɔ Salone. Earlier, wi tɛl una se tide na di program Mr. George go kam gi update bɔt di vota ID kad dɛn ɛn aw ECSL dɔn de pripia fɔ ol di June 24, 2023 ilɛkshɔn. Wɛl, as we all know, di Electoral Commission fɔ Salone, dɛn gɛt di rispɔnsibiliti fɔ ensure se dɛn kɔndɔkt free, fair and credible ilɛkshɔn dɛn we ɔl Salone pipul dɛn go gri fɔ. Wɛl, sɔm tɛm bak las ia, di Electoral Commissioner, we na Mohamed Konneh, bin anawns June 24 se na di det we ECSL go ol di ilɛkshɔn fɔ presidential, parliamentary, local ward chairman ɛn ɔda wan dɛn. Wɛl, frɔm da tɛm de to naw, di Electoral Commission of Salone dɔn de wok tranga wan fɔ ensure se dɛn mit dis det ɛn pripia. Dɛn dɔn de pul di difrɛn difrɛn elections calendar fɔ update di pɔblik bɔt di various activity dɛn we ECSL go ol bifo di ilɛkshɔn de, we na June 24. Wɛl, pat ɔf di electoral calendar, dɛn bin dɔn put se dis Frayde we pas, March, sɔri, March, oke, March 17, na di tɛm fɔ lɛ pipul dɛn go go kɔlɛkt dɛn vota ID kad dɛn. Bɔt dis biɛn tɛm, dɛn pul a press release egen se bikɔs ɔf satin tin dɛn we Mr. Raymond go kam ɛksplen, dɛn nɔ go mit ɔp fɔ lɛ pipul dɛn we bin dɔn rɛjista wit dɛn go fɔ go kɔlɛkt dɛn ID kad dɛn, ɛn dɛn postpone am to a later date we na insay April. Wɛl, wetin na di rizin dɛn ya so, ɔl yu go no insay di program dis mɔnin. Gud mɔnin egen ɛn wɛlkɔm wan mɔ tɛm, Mr. George. Yeah, gud mɔnin. Ɔrayt, bifo wi kam to ɔl dɛn tin dɛn we a dɔn ɛksplen, se na dɛn yu go kam tɔk bɔt, ɛn yu go gi pipul dɛn bɔt ɔda updates dɛn we dɛn want fɔ no ahead of the June 24 election. Jɔs tek lisina dɛn bak as to aw una dɔn de wok as an electoral commission fɔ lɛ una rich to di stej naw, usay pipul dɛn we bin rɛjista de ɛkspɛkt se dɛn go go kɔlɛkt dɛn vota ID kad dɛn. Okay, thank you very much, Khadija. A want fɔ jɔs clarify wan issue. Yu no, di chiaman las ia, sɔmtɛm las ia, bin anawns di det fɔ di presidential elections, we fɔ ol am. Di wan fɔ local government ɛn parliamentary, na di His Excellency the President, na in bin anawns am. Wɛl, sins da tɛm we dɛn anawns da det dɛn de, di kɔmishɔn go into top gear. Naw, wi no se fɔ ɛvri electoral cycle, wi gɛt tri phases. Wi gɛt di pre-election phase, wi gɛt di election phase, dɛn di post-election phase. So straight away wi go into di pre-election phase. Di fɔs tin we wi du, wi luk at di legal framework. Ɔl di lɔ dɛn, ɔl di recommendations we di observer missions, election observer missions dɛn bin gi wi. Wi tray fɔ luk uswan go wok na dis Salone, uswan gud fɔ wi, ɛn uswan nɔ go wok, ɔ uswan na bad wan we wi nɔ go put am into practice. So dat dɔn ɛp wi fɔ lɛ wi dɔn rivyu di lɔ dɛn. Ɛn tide, as a de tɔk to di pɔblik naw, wi no se wi gɛt di Public Elections Act 2022, we na in wi de yuz fɔ kɔndɔkt di elections. We wi kɔmɔt de, wi bin go into voter registration data capture, we wi opin 3,630 centres across the 16 electoral districts. Wi stil de wok wit di distrikt dɛn we wi bin gɛt, we kɔndɔkt di 2018 elections. So na dɛn wi stil de wit, ɛn wi bin opin ɔl di sɛnta dɛn across the country. Wi bin du da data capturing process de in two phases, a phase 1 and phase 2, we rɔn frɔm the 3rd of September unto the 8th of October. Afta dat, wi bin go bak ɛn consolidate di data. Wi du what we call adjudication, wi du dematching, deduplication. Dɛn wi fɛn ɔt se, wi kam ɔt wit a figɔ we na in wi bin exhibit. Wɛl, yu si, we yu de capture, wi gɛt provisional list of voters. Dɛn afta di exhibition, wi bin gɛt an inquiry, we di inquiry officer bin actually luk at di objection cases dɛn ɛn appeals cases dɛn. Wi ebul fɔ divɛlɔp ɛn kam ɔt wit a final list of voters. Naw wi ɔlso go bak, wi luk at da final list de. Wetin mek wi se na final list? Bikɔs afta di inquiry officer dɔn certify di rɛjista, di provisional list of voters, dɛn wi nɔ de ad natin de egen, bikɔs if wi want fɔ ad, ɛksɛpt wi opin di prosɛs egen. So wi gɛt da final list of voters de, wi kin go bak ɛn luk at ɔl di kes dɛn we dɛn dil wit across the country. Di wan we rikwaya correction, di wan we rikwaya inclusion, wi du am. As at today, we have the register of voters. Ɛn insay da rɛjista, wi gɛt 3,374,258 registered voters in Sierra Leone. Na da rɛjista de wi de tek fɔ kɔndɔkt di ilɛkshɔn. As a de spik to yu, di rɛjista de intact, ɛn na frɔm da rɛjista, na in wi dɔn go naw fɔ print di voter registration cards. Naw, di lɔ se, as long as yu kapchɔ pipul in details, as long as yu dɔn divɛlɔp a register of voters, yu fɔ gi di registration officer fɔ issue a voter registration card. So na dat di lɔ tɛl wi fɔ du, ɛn na dat mek wi bin opin a bidding process. Wɛl, wi nɔ gɛt di capacity fɔ print 3,374,258 cards in kɔntri. So wi mek an international bidding process. Wi bin go tru NPPA. Wi opin di bids in the presence of the bidders. Wi du evaluation of the bids, and then we award contract to the most responsive bidder. Wi gi awt di kɔntrakt, ɛn as a de spik, the ID cards are ready, bɔt wi gɛt prɔblɛm wit air freighting the cards into Sierra Leone. Ɔrayt, wi go kam da say de. In case yu jɔs de tune in, di program na Good Morning Salone, 7:47 na di tɛm frɔm studio klɔk, ɛn yu de lisin to Raymond George, Director of Media and Communications from the Electoral Commission of Salone. Tide i go kam gi update to di pɔblik bɔt wetin ɛn wetin ECSL dɔn du, usay dɛn de naw, ɛn wetin lɛf fɔ pripia ahead of the June 24 election. As yu de tɛl pipul dɛn usay di ECSL dɔn kɔmɔt, te una rich usay una de so naw in terms of preparation, lɛ a tek yu bak to sɔm slight changes we dɔn apin na di kɔmishɔn, we go mek, a go se, di 2023 ilɛkshɔn go bi difrɛn frɔm di previous wan we una bin ol insay 2018. Firstly, pipul dɛn si usay una gɛt an amended Public Elections Act naw, we Palimɛnt bin amɛnd, ɛn ɔlso additional kɔmishɔna we ad to di previous kɔmishɔna dɛn we di kɔmishɔn bin gɛt. Wit dɛn slight changes dɛn ya so we dɔn apin na di Electoral Commission, aw optimistic una bi se una go ol free, fair elections we di jɛnɛral pɔblik sɛf go aksɛpt di rizɔlt? Oke, naw wi bin no se in 2017, bifo wi go into 2018 elections, wi gɛt a nyu rijɔn, we na di Northwestern Region. Wi ɔlso bin gɛt tu distrikt dɛn we bin ad, we na Falaba ɛn Karene. Naw yu fɛn awt se da Northwest, bikɔs di kɔnstityushɔn bin se wi fɔ gɛt fo kɔmishɔna plɔs di Chief Electoral Commissioner. Dat na di tɛm we wi bin gɛt fo rijɔn, di North, di South, di East ɛn di West. Naw wi dɔn gɛt a nyu rijɔn we na di Northwest. Wetin bin de apin na di kɔmishɔna we bin de in chaj ɔf di North, na in bin de oversee activities na di Northwest, bikɔs Northwest comprise of tri distrikt. Wi gɛt Port Loko, we na di ɛdkwata, wi gɛt Karene, dɛn wi gɛt Kambia. Naw, wetin bin apin? Wi fɛn awt se, if yu gɛt kɔmishɔna fɔ East, North, South ɛn West, di Northwest bin vacant. Bɔt sins na a constitutional provision, prɛsidɛnt nɔ go apɔynt unless there is a change in the law. So fɔ ɛvri constitutional amendment, yu gɛt fɔ go tru Palimɛnt. So dat bin pas na Palimɛnt. Ɛn sins i dɔn pas na Palimɛnt, di prɛsidɛnt na in gɛt di prerogative fɔ apɔynt. I bin thought am fit fɔ apɔynt Kɔmishɔna Kanu, we na in dɔn kam in naw ɛn bikɔm di Northwestern Commissioner. A tink se dat go bi vɛri gud bikɔs naw instead of di kɔmishɔna, bikɔs naw wi de go into regional tallying in terms of presidential elections. Yu no, wi dɔn disayd se all tallying will be done in the 16 districts. Naw, if yu kɔnt, na ɛgzampul, na Western Urban, na de dɛn de tali di rizɔlt ɛn anawns am. If yu kɔnt na Bombali, na de dɛn de tali di rizɔlt ɛn dɛn de anawns am. So ɛvri kɔmishɔna gɛt fɔ bi de na in yon rijɔn fɔ akt as regional returning officer. So if ɛvribɔdi go na dɛn yon rijɔn, yu go fɛn awt se di Northwest nɔ go gɛt. Bikɔs las ia, las ilɛkshɔns, na sɔmbɔdi wi bin put de fɔ akt in dat kapasiti. Wɛl, dis tɛm arawnd, wi dɔn amɛnd di lɔ. Wi dɔn put ɛvritin in ɔda naw. So naw i gɛt in yon kɔmishɔna, ɛn wi go ɛnshɔ se di rijɔnal ɛdkwata tɔŋ, we na Port Loko City, i go de de fɔ mek shɔ se i du in wok as Regional Returning Officer. Naw, wi ɔlso de luk at di Public Elections Act we dɔn pas into lɔ 2022. Di European Observer Missions, dɛn bin kam awt wit ova 111 rɛkɔmɛndeshɔns dɛn. Dis na tin dɛn we dɛn fɛn awt se if wi du am, i go ɛp fɔ mek wi gɛt krɛdibul ilɛkshɔns dɛn na Salon. So wetin wi bin du, wi mek stakeholders consultation, mit wit di political parties, mit wit di NGOs, CSOs. Wi ɔl kam togɛda, wi bin gri se awt ɔf dɛn 111 de, 105 de we vɛri gud fɔ wi. Mek wi tray fɔ si aw wi go gɛt dɛn wan dɛn de into wi electoral process. So wetin kam apin? Wi bigin luk at di institutions dɛn we na dɛn de in chaj ɔf dɛn activities dɛn de. Lɛk if na ilɛkshɔn, na Electoral Commission. If na fɔ dil wit political parties, na PPRC. So wi sɛn dɛn go to dɛn. If na legal reforms, wi sɛn am go na di Legal Reform Commission. So wi fɛn awt se ɔl wetin dɛn du is that wi rivyu di lɔ based on dɛn rɛkɔmɛndeshɔns dɛn de. Ɛn naw as wi stand, wi mek dɛn lɔ, wi gɛt di lɔ dɛn naw, na dɛn wi de implimɛnt, na dɛn wi de yuz fɔ kɔndɔkt di ilɛkshɔns. So it is very good for the process bikɔs naw wetin di observers dɛn kɛri, dɛn fɛn awt se yɛs, fɔ wan ɔf di gud tin we kɔmɔt de, yu fɛn awt se di jɛnda, female representation in parliament. Naw, di lɔ se fɔ ɛvri tri nem we yu sɔbmit in di list fɔ di PR sistɛm fɔ palimɛnt, wan fɔ bi uman. Yu si, so wi ɔlso luk at ɔl di ɔda tin dɛn we na gud tin dɛn. Dɛn de advoket fɔ wi ivin ridyus di nomination fees. Naw wi gɛt am into di lɔ. I de na di lɔ naw, we na minimum wage times 6 ɛn 12 mɔnt, we yu gɛt, i dɔn ridyus frɔm 100 milyɔn we prɛsidɛnt dɛn bin de pe, presidential candidates dɛn bin de pe 100 milyɔn, naw dɛn dɔn ridyus to 36 milyɔn. So as yu kɔntinyu fɔ tɔk bɔt difrɛn tin dɛn we, according to you, una de implimɛnt fɔ ɛnshɔ se na klin ilɛkshɔn Salon go gɛt at the end of the day, we di rizɔlt we go kɔmɔt, pipul go aksɛpt am, ɛn yu se una gɛt lɔ dɛn as wɛl we de gayd di kɔmishɔn fɔ ɛnshɔ se di ilɛkshɔn dɛn una kɔndɔkt am klin wan. Wetin na sɔm ɔf di lɛsin dɛn we di Electoral Commission of Salon dɔn lan frɔm wi big brɔda kɔntri Nigeria, we i kam pan ilɛkshɔns ɛn di awtkɔm? Wetin na di lɛsin dɛn una dɔn lan so fa? Yu si, rili, mi nɔ bin de awt de fɔ luk aw di Nigeria ilɛkshɔns go, bɔt frɔm fidbak frɔm di wan dɛn we go, a kin tɛl yu se, wɛl, one of the good things about the Nigeria election is that yu si se dɛn deployment, they are very timely. And one good thing about election is that we yu dɔn schedule a date, i nɔ fayn fɔ mek yu activities dɛn mek yu nɔ mit di det, di deadline. Yu si, and then these are the things dɛn we wisɛf sɛf wi ɔlwez de wok towards. Ɛn a shɔ se most ɔf di tin dɛn we wi de du naw so, to mi, bɛtɛ ɔf dan wetin dɛn de du yanda, bikɔs yu go fɛn awt se wi prosɛs dɛn sim fɔ bi in line with the legal framework. Yu no, one good thing about di ECSL, a tink na dɛn fɔ kɔpi frɔm wi, bikɔs wi ɔlwez de du di tin dɛn we wi no se wi vɛri transparent. Yu si, bikɔs afta dis mɔnin, yu fɛn awt se di ECSL, di INEC na Nigeria, dɛn se dɛn go mek avelebul ɔl di dɔkyumɛnt dɛn to di ɔpozishɔn, dɛn de aks fɔ am, bikɔs we di rizɔlt kɔmɔt, yu fɛn awt se dɛn nɔ aksɛpt am. I bin lid to sɔm vayɔlɛns afta di ilɛkshɔns, because there is some aspect of transparency we dɛn nɔ nid fɔ go kɔl fɔ mek yu kam gi mi ditels fɔ di ilɛkshɔn. Bikɔs wi naw, Wi de mek shɔ se yu gɛt ɔl di ditel dɛn. Sɔntɛm sɔm pati dɛn go no di rizɔlt sɛf bifo ivin wi de no am. Bikɔs wan ɔf di rizin we mek a aks da kwɛstyɔn de na wetin yu jɔs de ɛksplen so, we usay pipul dɛn de vot, at the end of the day, di ɔbzava dɛn, di pati dɛn riprizɛntativ dɛn we de de go dɔn kɔnt, dɔn no wetin na di rizɔlt. Ɛn di rizin we mek a aks yu wetin una lan frɔm di scenario ɛn di ishu dɛn we kam ɔp na Nigeria afta di ilɛkshɔn gɛt fɔ du wit dɛn rizɔlt dɛn, di we pipul dɛn bin dɔn kɔnt na sɛnta dɛn we dɛn yon, dɛn INEC bin prɔmis dɛn se aw dɛn de kɔnt am, dɛn go de ɔplod am ɛn dɛn de no di rizɔlt as i de kam. But at the end of the day, dɛn bin brich da pat de. Di INEC oba de bin brich da pat de we mek kɔnfyushɔn bin gɛt apin. Dɛn nɔ ɔplod di rizɔlt dɛn. So yu de ashɔ di pipul ɔf Sierra Leone se di de June 24, we pipul dɛn go awt fɔ go vot, di rizɔlt dɛn, aw dɛn de pul am, pipul gɛt fɔ de gɛt dɛn, de kɔlɛkt am, ivin bifo una de anawns, sɔm man go dɔn no in pozishɔn. Na dat mek a se na dɛn fɔ kam lan frɔm wi, bikɔs wi, usay yu vot, na de wi de kɔnt. Ɛn we yu kɔnt, na di sɛnta we, di steshɔn we yu kɔnt de, dɛn de ɛnta di rizɔlt, di ejɛnt dɛn de sayn pan am. Wi de post am ɔp na di wɔl, wi de gi kɔpi to di pati ejɛnt ɛn ɔbzava dɛn we de arawnd. Dɛn ɔl de gɛt kɔpi ɔf am. So dɛn kɔpi dɛn, yu de tek am go bak to dɛn pɔlitikal pati. Yu fɛn awt se most ɔf di tɛm dɛn we wi de kɔndɔkt ilɛkshɔn na Salon, di pɔlitikal pati dɛn de gɛt dɛn yon talyin sɛnta, sɛpret frɔm wi. So dɛn de tali di rizɔlt, bay di tɛm we wi de lɛf di distrikt dɛnsɛf de kam bak, dɛn go de dans bikɔs dɛn dɔn no udat win. Bɔt wi naw gɛt fɔ kam fɔs na wi distrikt tali sɛnta, wi gɛt fɔ go na wi rijɔnal tali sɛnta, wi gɛt fɔ kam na wi nashɔnal tali sɛnta bifo wi faynali kɔmɔt wit satifayd rizɔlt. Yu si, na dat mek naw, as wi de se, wi de anawns rizɔlt at distrikt lɛvɛl. So yu go gɛt a tali sɛnta, fɔ ɛgzampul, na Mongo, Falaba. So we dɛn vot dɔn na Falaba, yu de go de, dɛn kɔnt na di sɛnta, di steshɔn, yu gɛt di steshɔn rizɔlt posted, yu gɛt kɔpi ɔf di steshɔn rizɔlt, yu gɛt sɛnta rizɔlt, yu gɛt sɛnta rizɔlt posted na di sɛnta. Dɛn yu go na di tali sɛnta, dɛn de projɛkt di talyin prosɛs as i de go. So as yu de no di rizɔlt, ɛn yusɛf gɛt a chans, bikɔs if yu gɛt 100 ɔbzava ɔ pati ejɛnt dɛn awt, dɛn ɔl de kam wit a kɔpi ɔf di rizɔlt fɔ yu. Dɛn yusɛf go ad ɛn tɛl wi udat win ɛn udat lɔs. Mista George, lɛ a bring yu bak to sɔm ɔf di tin dɛn we tru di amɛndmɛnt ɔf di Public Elections Act, di ECSL tray fɔ bring bak into di ilɛktɔral sistɛm. Wan ɔf dɛm na di PR sistɛm we una ri-introdyus. A se ri-introdyus bikɔs at some point back, di kɔntri bin dɔn de yuz dis sistɛm. Bɔt dyurin da tɛm de, a lɔt ɔf pipul dɛn na we gɛt fɔ vot, ɛspɛshali fɔs tɛm vota dɛn, dɛn nɔ bin no wetin na dis PR sistɛm, aw i de wok, aw di pɔlitikal pati dɛn gɛt fɔ sɛn nem ɔf pipul we dɛn go want lɛ dɛn riprizɛnt dɛn. Ɛn dis sistɛm naw na dɛn gɛt fɔ yuz fɔ di mayoral ilɛkshɔn, di chiamanship ɛn di mɛmba ɔf palimɛnt. Ɔmɔs ECSL dɔn du in terms of sensitization, ɛspɛshali fɔ di fɔs tɛm vota dɛn we mebi nɔ bin dɔn bɔn yet tɛm di sistɛm bin de ɔpret? Oke, naw wi kam bak wit di PR sistɛm, di distrikt blɔk sistɛm. Of course, as yu raytli se, wi bin dɔn yuz am in 1996, we na di nashɔnal list sistɛm wi bin yuz. Wi yuz am in 2002, we na di distrikt blɔk sistɛm. Naw, wi de yuz am fɔ onli tu ilɛkshɔn. Wi de yuz am fɔ ɔdinari mɛmba ɔf palimɛnt, dat is di MP dɛn we wi de vot fɔ. Bikɔs wi gɛt tu sɛt ɔf riprizɛnteshɔn na palimɛnt. Wi gɛt di paramawnt chif mɛmba ɔf palimɛnt, dɛn wi gɛt di ɔdinari mɛmba ɔf palimɛnt. Naw, di paramawnt chif mɛmba ɔf palimɛnt na dɛn TAs. Na dɛn de vot fɔ dɛn, ɛn udat in nem de na gazɛt as traybal ɔtɔriti, na dɛn de vot. Ɛn wit ich distrikt, wi gɛt 14 distrikt in di prɔvinsis. Ich distrikt de sɛn wan paramawnt chif fɔ riprizɛnt dɛn. Bɔt di wan dɛn we wi de vot fɔ di ɔdinari mɛmba ɔf palimɛnt, we na di universal adult suffrage wi de yuz, na in wi de yuz di PR sistɛm fɔ, di distrikt blɔk sistɛm. Dɛn wi ɔlso de yuz am fɔ kawnsilɔ. Naw fɔ distrikt chiapɔsin ɛn meyɔ, na first past the post. Na di sem sistɛm we wi de yuz, na in wi de yuz egen. Fɔ prɛsidɛnshal, wi de yuz di tu-rawnd sistɛm, we na in na di sistɛm we wi stil de yuz. So na onli fɔ tu ilɛkshɔn pan di fo we wi de kɔndɔkt ɔn da de de, na onli fɔ ɔdinari mɛmba ɔf palimɛnt ɛn kawnsilɔ fɔ kawnsil. So way di sɛpareshɔn? Naw yu go fɛn awt se, fɔ State House, fɔ ɛgzampul, na wan grin sit de de. Na onli wan sit, na wan pɔsin want de. So na udat gɛt di highest valid votes. If yu mek 55% in the first round, yu win outright. If yu nɔ mek 55% of the valid votes, wi de go into a runoff we wi de kɔndɔkt 2 weeks after the date we wi anawns di first round result. So da wan de naw, na in na first past the post, simple majority, udat gɛt di highest valid vote, na in win. Naw, ɔlso na kansul fɔ chiaman ɛn meyɔ fɔ di siti dɛn, na wan gren sit. So na first past the post, udat gɛt di highest valid vote, na in de win am. Bɔt fɔ members of parliament, wi gɛt 135 seats we go de insay di nɛks palimɛnt. So dat wi de allocate seats to each district. Dɛn political parties dɛn de gi wi list of candidates dɛn. Fɔ ɛgzampul, if yu tek lɛk di fɔs distrikt, Kailahun, if na 10 seats dɛn gɛt, dɛn de gi wi 20 names in order in which dɛn prefer am. Dɛn wɛn yu de go fɔ go vot, yu nɔ de si di kandidet in fes na di balɔt pepa. Wetin yu de si de na di pati in nem ɛn in simbɔl, ɛn usay yu go mak fɔ di pati we yu want. Ɔlrayt. So dat na di difrɛns bitwin di tu balɔt pepa dɛn. Wan na fɔ di pati, di ɔda wan, ɛksɛpt if di indipɛndɛnt kandidet de, we gɛt chans fɔ kɔntɛst. Wi prɛsidɛnshal ilɛkshɔn, wi nɔ gɛt indipɛndɛnt kandidet. Ɔlrayt. Bikɔs di lɔ se i fɔ bilɔng to a political party. Bɔt fɔ ɔl di ɔda ilɛkshɔn dɛn, fɔ ɔdinari members of parliament, fɔ chiaman ɔ meyɔ fɔ siti, ɛn fɔ kansilɔ, indipɛndɛnt kandidet de kɔntɛst. Ɔlrayt. So yu go si di indipɛndɛnt kandidet in fes, in yon fes go de, in simbɔl. Bɔt yu nɔ go si di pati. If pati gɛt, fɔ ɛgzampul, lɛk Kailahun, 10 seats, dɛn de gi 20 names. Yu nɔ go si dɛn 20 names dɛn de. Ɔlrayt, kɔntinyu. Na onli di pati in simbɔl yu go si. So na da wan de yu go kam, yu vot fɔ di political party we yu want. Kɔntinyu fɔ de wit wi na di studio, Raymond George, Director of Media and Communications na di ECSL. I de ya dis mɔnin de gi updates on aw fa dɛn dɔn go fɔ plan fɔ di June 24 elections, ɛn leta i go fɔ kam tɛl listeners ɛn viewers dɛn na Facebook as well wɛn dɛn go gɛt dɛn voters ID card and all of the information we dɛn nid fɔ di ilɛkshɔn. Rayt, wi kɔntinyu wit di program, Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Wi stil gɛt Raymond George wit wi na di studio, in na di Director of Media and Communications frɔm di Electoral Commission fɔ Salone. Tide, i de gi updates on wetin ɛn wetin ECSL dɔn du, usay dɛn de naw in terms of preparation ahead of the June 24, 2023 elections dɛn we dɛn go ol. Ɛn ECSL go ol fo elections dɛn da de, we min se dɛn de ol multi-tier elections dɛn. Mista George, wi de kam bak to yu. Earlier, bifo wi go fɔ da ripɔt de we wi jɔs lisin to, a bin aks di kwɛstyɔn abawt sensitization, aw fa ECSL dɔn go in terms of sensitizing the public, especially di fɔs-tɛm vota dɛn we nɔ bin dɔn gɛt di opportunity fɔ si aw dis PR sistɛm de wok ɛn aw i gɛt fɔ tan lɛk. Naw, egen, a tɛl yu plɛnti tɛnki fɔ di kwɛstyɔn. Naw, wi rialayz se we are going into a new system. First and foremost, wi mek shɔ se wi chenj wi strategy. Fɔs tɛm, wi de luk at di political parties. Wi de target the leadership of political parties. Bɔt wɛn wi actually rialayz se, wɛl, yu mit wit dɛn in several groups, several engagements, wi notis se di infɔmeshɔn nɔ de go dɔŋ. So wi chenj frɔm voter to electoral education. Wi target naw na di electorate, ɔl udat fɔ kwalifay fɔ tek pat pan di prosɛs. So wit dat, wi disayd se, wɛl, ilɛkshɔn nɔto Electoral Commission nɔmɔ. Wi gɛt several MOU we wi dɔn sayn wit civil society groups dɛn, ivin wit di umbrella organizations dɛn of the political parties lɛk APPA, APWA, the youth group also, the women's group of the political parties. So wi dɔn engage dɛn, wi dɔn tren dɛn, wi dɔn gɛt sessions wit dɛn. Wi ɔlso rialayz se di paramount chiefs, dɛn gɛt a big role fɔ ple in the education of di chiefdom pipul dɛn. So wi ɔlso dɔn engage dɛn. Wi gɛt trenin, wi dɔn gɛt trenin wit di Council of Paramount Chiefs, we wi brif dɛn, wi gi dɛn ɔl di flyers, di FAQs. Wi tek dɛn tru di prosɛs. Ɛn within da engagement de, dɛnsɛf sɛf bin kam awt ɛn mek sɔm peace messages dɛn in the local languages to dɛn pipul dɛn. Wi also engage the interfaith groups, not only the Muslims, the Christians, any faith-based organization we de, wi gɛt a session we wi gɛt wit dɛn na Brookfields Hotel. Naw, way wi de mit wit dɛn? Wi de empower dɛn fɔ ensure se we dɛn gɛt dɛn congregation, dɛn go de ɛp wi fɔ disseminate di messages dɛn. Wi also tray fɔ resuscitate and maintain wetin wi kɔl di Ward Electoral Education Committee. These are education committees dɛn we dɛn de dɔŋ na chiefdom level. Wi gɛt 446 of difrɛn groups dɛn we de na ɔl di 190 chiefdoms dɛn across the country. Naw, wetin wi du to dɛn, wi de tren dɛn whenever wi gɛt an activity. Wi de develop uniform messages dɛn. Wi, through the help of UNDP and the government of Salone, each group gɛt tu megaphones, each of dɛn grup dɛn de. So if a de tɔk bɔt 446 of dɛn grup dɛn de, wit sɛvin pipul na dɛn, na da grup de, tu of dɛn na town criers. Ɛn dɛn town crier de, dɛn gɛt megaphones dɛn we na rechargeable megaphones. Dɛn gɛt a system we yu de pre-record di message. So dɛn nɔ nid fɔ de ivin tɔk, na fɔ jɔs put on di megaphone, dɛn ple. At the evening, dɛn go bak, dɛn chaj di megaphone. So wi de engage dɛn fɔ ɛni activity we wi gɛt. Dɛn de go dɔŋ to the locality level ɛn pas ɔn di message. Ɛn wisɛf nɔ stɔp de. Wi also mek shɔ se wi gɛt engagement with political parties, da political party liaison committee. Ɔlwez da mitin de kɔntinyu, ɛn naw wi dɔn disseminate am. As a de tɔk to yu tide, dɛn de gɛt di inaugural meeting na ɔl di 16 districts. So as yu de ɛdyuket di party leaders dɛn at national level, dɛn also de replicate di information dɛn de at the district level. So yu fɛn awt se wi de na ɔl di 16 districts dɛn, ɛn wi de engage di stakeholders dɛn. Da political party liaison committee de, i comprise of di party executives dɛn na di regions and the districts. I comprise of civil society groups. Wi gɛt democratic institutions, ɛn wi gɛt ɔl dɛn civil society organizations dɛn we de de, lɛk di bike riders and others dɛn. So wi nɔ jɔs sidɔm, wi de mek shɔ se wi yuz di groups dɛn fɔ sɛn awt di message. Ivin 98.1, wi gɛt wi Friday program na ya, we wi de ost, una de ost ɛvri Friday, wi de go awt ɛn tɔk to di, wi de ɛdyuket dɛn. Wi gɛt, wi also de on SLBC, radio and television. Wi de go de ɛvri Wednesday. Wi also de on AYV every Tuesday, ɛn Afri Radio on Saturday at between 10 to 11. So wi de actually sɛn awt di message. Kɔntinyu fɔ de ol tu na di program, Mr. George. Wi go kam bak to yu shortly. Di tɛm frɔm wi studio klɔk na 16 minutes past the hour, 8 o'clock. Wi de tek shɔt brek. Wi kam, wi go kɔntinyu fɔ tɔk to Raymond George frɔm di ECSL. Di program yu stil de lisin to na Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm 98.1 FM. Na di studio dis mɔnin, wi gɛt Raymond George frɔm di ECSL. I de ya de gi updates on aw fa dɛn dɔn go fɔ plan fɔ di June 24 ilɛkshɔn dɛn. Ɛn as wi kɔntinyu fɔ diskɔs on the issues of aw June 24 go gɛt fɔ tan lɛk ɛn di plan dɛn we ECSL de put in ples, lɛ wi stil kɔntinyu fɔ tɔk bɔt dis PR system we di kɔntri gɛt fɔ yuz fɔ di June 24 elections. Ɛn yu dɔn tɔk se na 2-in-1 system una de yuz pan dis patikyula ilɛkshɔn dɛn we una gɛt fɔ ol June 24. So many questions dɔn bi asked as to udat de determine di method we di political party dɛn de yuz fɔ, especially di members of parliament dɛn, udat fɔ de na dɛn list. Us method dɛn gɛt fɔ yuz? Okay, there is a new law we PPRC dɔn gɛt. Wi, yu no, wi nɔ gɛt ɛni role fɔ ple in the internal democracy of the political parties. But there is a law we PPRC dɔn de naw, we na PPRC de effect am, we se yu fɔ vot at that primary level. Na in mek yu fɛn awt se sɔm political party we na silɛkt dɛn de silɛkt naw, dɛn ɔl de go into elections. So wi ɛkspɛkt di sem fɔ bi replicated bikɔs di lɔ se yu fɔ du am in line wit wetin di democratic principles de na di kɔntri wit. So yu go gɛt fɔ go na di distrikt, liaise wit yu supporters, yu stakeholders dɛn, yu executive members, ɛn pipul dɛn we want fɔ actually contest go mek dɛnsɛf known, dɛn go express dɛn interest, dɛn dɛn go du a democratic process fɔ gɛt dɛn. Yu no, so dat PPRC ya de supervise da wan de. A nɔ want fɔ tɔk mɔch ɔn am bikɔs mi nɔto spokesman fɔ PPRC. Bɔt a shɔ se di democratic tenets, ɔl wetin wi bisin abawt ɔ wetin wi kɔnsan abawt, na dat if wi se 8 seats, yu gi wi 16 names. Ɛn na da 16 names de, fɔ ɛni chans yu gɛt tu man, nɔmba 1, nɔmba 2 na man, nɔmba 3 fɔ bi uman. If yu nɔ put am in da ɔda de, di kɔmishɔn go gi yu list bak, se go wit am. Go put am in di ɔda we di lɔ se. Ɛn di lɔ ɔlso se di list fɔ bi signed by di pati chiaman ɔ lida ɛn di sɛkritri jɛnɛral. So if yu kam wit list we dɛn nɔ sayn, na ɔda pɔsin sayn am, wi go gi am bak, se go put am in di ɔda. So dat exclusively na fɔ PPRC, a shɔ. Ɔrayt. Bifo wi kin tɔk abawt di status of di vota ID kad dɛn, sins wi dɔn gɛt yu na di studio naw as di tɔkman fɔ ECSL, i go gud lɛ wi klia satin tin dɛn we nɔ tu klia to di pɔblik. Dis biɛn tɛm, ECSL bin de ol sɔm engagement dɛn na various distrikt dɛn. Ɛn wan rumour we dɔn de go rawnd na wan engagement we una ol na Bonthe District, we mɛni pipul de speculate se wan ɔf di say dɛn we ECSL ol dis engagement na Prɛsidɛnt Bio in os na Bonthe. Aw tru dat bi? Wɛl, yu si, these are the misinformation dɛn we de go awt, we wi nɔ no usay pipul dɛn kin pul am. Yu no, bikɔs a mek am known to di pɔblik se usay dɛn tren na Bonthe District, na di distrikt kawnsil ɔl. Wɛl, if na prɛsidɛnt bil da ɔl de ɔ na in os, wɛl, i lɛf to di pɔblik fɔ disayd. Bɔt wi na di distrikt kawnsil ɔl wi bin tren, ɛn wi gɛt pictorial evidences fɔ dat, ɛn, wɛl, a nɔ no usay sɔmbɔdi, na luk lɛk ɔlso, nɔto onli da wan de sɛf. Wi de tren na Makeni, wi de tren di distrikt staf dɛn. Na wi si post na soshal midia we se wi de distribyut, wi dɔn bigin distribyut ID kad dɛn. Dɛn put wan tebul we di pɔsin sidɔm, i de ayd in fes. Dɛn di ID kad dɛn sprɛd na di tebul. Dɛn se wi dɔn bigin distribyut ID kad dɛn secretly. Wi nɔ ivin kam insay di kɔntri yet. So, yu no, dɛn tin dɛn de ɔl, i nɔ fayn. I fayn mek wi de gi di kɔrɛkt infɔmeshɔn to di pipul dɛn. Yu si, that's serious misinformation. Na di distrikt kawnsil ɔl, na de dɛn tren na Mattru. Talking about misinformation, Mr. George, na wan dan de we wit di soshal midia naw, ɛn ɛvribɔdi want fɔ brek di nyuz, ɛn ilɛkshɔns de kam nia. Una na di midia tim naw of di ECSL. Aw wɛl prepared una de fɔ de debunk sɔm ɔf dɛn misinformation dɛn ya so, so dat di pɔblik nɔ go de kɛr dɛn de go as soon as dɛn si dɛn na soshal midia? Wɛl, of course wi de rispɔnd, bikɔs sɔntɛm yu go si wi go rayt fek, wi sɛn am awt. Naw, wi gɛt sɔm, wi mek wisɛf pɔpyula, ɔ wi gɛt ɔl kayn kɔntakt we if yu want fɔ klarifay infɔmeshɔn, se bifo yu put am awt, kɔl. Wi gɛt hotlines. Wi gɛt 075 000 821. Wi gɛt 099 244 514. Wi gɛt 031 626 618. Wi ɔlso gɛt di toll-free layn we na 838. If yu want fɔ kɔl, yu gɛt ɛni infɔmeshɔn we, bifo yu sɛn am awt, cross-check di facts. Kɔl wi, wi go gɛt on to yu. Wi ɔlso de ɔn EC Salone, wi de ɔn WhatsApp, wi de ɔn YouTube, wi de ɔn Twitter, wi de ɔn TikTok, Instagram, Facebook, ɛn wi ɔlso gɛt a wɛbsayt we yu kin go, ec.gov.sl. Go de ɛn interact wit wi, aks yu kwɛstyɔns. Wi go ebul fɔ ansa yu. Ɔ wi de na redio programs dɛn, as a se, wi mek wisɛf accessible to di pɔblik. Wi nɔ jɔs sidɔm na kɔna. So na wi so transparent dat if yu gɛt infɔmeshɔn we yu want fɔ cross-check, kam. Wi gɛt pictorial evidences. Na in mek we wi de tren, wi nɔ jɔs de go tren in secret. Di trenin sɛnta, wi de mek dɛn no se na de wi de tren, wi de tek photographs dɛn, wi de post am ɔn Twitter, post am ɔn Facebook, ɛvriwia. Se trenin de go ɔn na so so say, yu si di participants dɛn, wi snap dɛn. Yu no, ɛn if yu luk di Bonthe trenin, yu go si se na insay di ɔl. A nɔ no if sɔntɛm di stej we dɛn si am, dɛn fil se na di bed we di prɛsidɛnt de slip. So dɛn se dɛn kɔnfyus am. But these are not true, right? Ɛnitɛm yu gɛt infɔmeshɔn, cross-check wit di kɔmishɔn bifo yu sɛn am awt. So wi kam to di issue of the day we gɛt fɔ du wit di voters ID card, bikɔs yu bin dɔn bigin mek mɛnshɔn ɔf am ɔlrɛdi. Se na fred una fɔ fred am, so na dat mek i dɔn delay fɔ kam, ɛn una dɔn chenj di det to the 7th and to the 16th April, 7th to 16th April. Na in una se una de mek pipul dɛn gɛt dɛn votas ID kad dɛn. So wetin na di ishu we dɔn kɔz di dile? Na hired flight de bring di votas ID kad dɛn? Oke, naw, a wan tek pipul dɛn tru di prosɛs, bikɔs wans yu ɔndastand di prosɛs, yu go ebul no di chalenj dɛn ɛn di externalities dɛn we afɛkt di delivery of the voter ID cards. Naw wi gɛt ova 3 milyɔn, wi gɛt 3,374,258 voter ID cards fɔ print. Wi nɔ gɛt da kapasiti in kɔntri. So wetin wi du tru NPPA, wi advatayz fɔ intanashɔnal. Wi du international bidding process. Bɔt wi mek am vɛri klia se if yu de bid as an international partner, yu fɔ gɛt a local partner we de in kɔntri we yu go ebul fɔ wok wit. So wi advatayz our newspapers, dɛn bidas dɛn kam in. Wi opin di bids in the presence of the bidders dɛn, di sealed bids in the presence of the bidders. Dɛn wi du an evaluation process. Wi silɛkt di most responsive bidder, we na a service provider in Greece. Oke? Ɛn yu fɛn ɔt se because of the timeline and because of the quantity of cards, wi gɛt very limited bidders. Nɔto say we wi gɛt wide option we yu go si, yu go luk at di distans ɔ yu go luk at dis wan we yu go se accessible, dis, dat. Nɔ, wi gɛt very few bidders dɛn. Ɛn we wi evaluate, na dis kɔmpani na Greece, na in win am. Bɔt wi sayn di kɔntrakt wit dɛn. The good thing is that wi gɛt di register of voters we wi divɛlɔp in kɔntri. So wetin wi du, wi sɛn ɔt di soft copy of the register to dɛm, bikɔs na frɔm di rɛjista yu de print ɔt di kads. Naw, dɛn dɔn du di kads. In di prosɛs fɔ mek dɛn transpɔt am to Sierra Leone, wi gɛt a strayk we di air traffic controllers dɛn strayk na Greece. Bɔt in ɛni ilɛkshɔn prosɛs, yu de gɛt plan A, dɛn yu gɛt a plan B. So plan A na bin fɔ lɛ dɛn air freight all of them wan flayt kam. Ivin dat sɛf, wi bin gɛt sɔm chalenj bikɔs yu no se bay wi lokeshɔn, if yu tek a chartered flight, i kam, i go kam, i go lod fɔ kam, bɔt fɔ go bak, i go go ɛmti. So, if yusɛf de du biznɛs, yu nɔ go wan rɔn da kayn biznɛs de we yu go kam, yu nɔ gɛt guds egen fɔ tek go. So wi bin gɛt stil go ahead ɛn charter di flayt. Se, oke, wi go gi una afwe fɔ go bak. Wi foot di bil, oke? Bɔt bikɔs di air traffic controllers dɛn de on strike, dɛn nɔ ebul fɔ Dɛn de on strike usay? Na Greece, oke? Dɛn nɔ ebul fɔ kam. Bɔt di plan B naw is dat wi nɔ go gɛt di kads dɛn in kɔntri fɔ mit ɔp di det we wi dɔn se wi go gi am. Bikɔs if yu se yu de issue ɔt kads, dɛn di kads dɛn nɔ de. Way menten di det? Bɔt di prosɛs nɔ bin stɔp, bikɔs ɛvri electoral activity na a prosɛs. Wi dɔn divɛlɔp di manuals, wi dɔn divɛlɔp di procedures, wi dɔn stat fɔ tren di trainers, wi dɔn dɔn fɔ tren di trainers dɛn 3 weeks ago. Di following 2 weeks bak, wi tren di distrikt staf. Dɛn dis past wik, wi dɔn tren di election coordinators. Dat is, dat we supervise di distribution, di issuing process. Naw, wi jɔs dɔn tren dɛn Satide bifo wi rialayz se di flayt nɔ redi fɔ kam. So wi halt di prosɛs at that point. Wi nɔ kam, i lɛf wan sɛt ɔf trenin we fɔ du. We na fɔ kam tren di card issuing staf dɛn, we de kɔntrol di sɛnta. Na tu staf pa sɛnta. So da wan de, wi halt di prosɛs at that point ɛn se, oke, lɛ wi luk at aw wi go put a plan B in action. Naw, as a de tɔk, a kin assure yu se wi dɔn gɛt assurance se naw wi go bring am kam nɔto in wan consignment, wi go bring am kam in tu consignments. Bikɔs naw wi de luk at, yu no se wi dɔn mis da kɔntrakt, di ɔda plen in schedule. So naw wi dɔn gɛt wan we go bring am kam fɔ wi Satide. Di fɔs batch go kam. Ɛn da wan de, we i kam, wi go mek shɔ se una no se dɛn dɔn kam. I dɔn kam. Bikɔs wi nɔ go want lɛ sɔmbɔdi tɛl wi bak egen se wi dɔn tek am, kɛr am go ayd am sɔmsay. Ɔ lɛ dɛn kam gi misinformation se una dɔn go kip am na sɔmbɔdi in os. Bikɔs naw dɛn se wi de tren na prɛsidɛnt in os. Wi nɔ go kip am bak sɔmsay na ɔda pɔsin in os. So wetin i kɔs? So wi kam mek shɔ se wi bring am kam ɛn wi go mek di pɔblik no se dɛn dɔn kam. We i kam, di sɛkɔn tranche go kam few days afta. Bɔt naw wi dɔn ensure se di 17th to di 26th March nɔ go rayt egen. Naw wi dɔn push am to the 7th, from the 7th to the 16th of April. We go min se i go stil stat on a Friday, the 7th of April. I go ɛnd on a Sunday, the 16th of April. We min di wikɛnd. Wi put am na wikɛnd so dat ɛvribɔdi go gɛt chans fɔ go de ɛn pik ɔp yu kad. Di kad na dɛn yon, nɔto wi yon. So dɛn go ebul fɔ go de, gɛt inɔf tɛm fɔ tek di kad dɛn. So immediately di kad dɛn kam in kɔntri, ɔl wetin wi nid fɔ du naw na fɔ jɔs go tren di staf dɛn we fɔ wok na di sɛnta. Dɛn wi diplɔy dɛn, dɛn stat fɔ distribyut di kad. Ɔmɔs i kɔst di kɔmishɔn fɔ print dɛn kad dɛn bring am kam? A nɔ gɛt dat naw bikɔs, yu no, wi stil de wok ɔn di prosɛs. Nɔ, planin, di bɔjɛt we una bin plan during the planning stage. Nɔ, a nɔ stil gɛt da wan de wit mi. A nɔ ebul tɔk am naw bikɔs, yu no, wi nɔ pe yet. Yu no se di kɔntrakt, yu de go ɛn nigoshiet, yu gi di pɔsin di kɔntrakt, i sɔplay. So based on the negotiation, na wetin di pɔsin bin de propoz, se na dis i want fɔ di wok? Bikɔs di kɔntrakt. A nɔ gɛt da figɔ de wit mi naw. Kɔntinyu fɔ de wit wi na di program, Mista George. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Wi luk at wan ɔf wi ɛdlayn stori dɛn, usay di prɛsidɛnt fɔ 50-50 Group, Dr. Frederick Mokmok Hill, dɔn kɔl ɔn di Electoral Commission of Salone fɔ ridyus di trɛshol fɔ PR sistɛm fɔ di wan dɛn we wan bi mɛmba ɔf palimɛnt frɔm 11.9% to 7%. Wɛl, Dr. Frederick Mokmok Hill tɔk dis insay wan ɛngejmɛnt we di Center for Accountability and Rule of Law, CARL, togɛda wit di Institute for Governance Reform, IGR, ɛn 50-50, ɛn sɛf di ɔda patna dɛn ol wit jɔnalist dɛn fɔ tɔk bɔt ki chalenj dɛn we dɛn se di PR sistɛm gɛt. I ɛksplen mɔ insay dis intavyu to Mange Mansare. Wi gɛt dis prɛs kɔnfrɛns na fɔ tri rizin dɛn. Wi as ɔganayzeshɔn dɛn, na wi fo, 50-50, CARL, IGR ɛn CENS Sierra Leone, wi gɛt sɔm kɔnsan dɛn bɔt di we aw di PR sistɛm gɛt fɔ bi in terms of inclusivity, democratic representation. So wetin na di prɔblɛm we una dɔn aydɛntifay? So wi aydɛntifay tri prɔblɛm dɛn. Di fɔs prɔblɛm na wi want fɔ mek shɔ se uman dɛn de fɔs ɔn di pati list, bikɔs fɔ ɛnshɔ se wi gɛt 30% of women's political representation. Sɛkɔn ishu na di trɛshol. Wi fil se di 11.9% trɛshol tu ay, ɛn if yu kip am at that level de, dɛn bɔku ɔf di yɔŋga pati dɛn nɔ gɛt fɔ kam insay. Tɔd, na aw dɛn gɛt fɔ disayd udat de go na di list. Wi gɛt kɔnsan dɛn if dɛn nɔ mek di prosɛs opin ɛn alaw fɔ mɔ dimokratik ilɛkshɔn ɔ silɛkshɔn ɔf kandidet, dɛn pipul dɛn go gɛt jɔs di pipul dɛn we di pɔlitikal pati dɛn impoz. Oke, so mek wi tek wan afta di ɔda. Mek wi tek se una want fɔ mek dɛn put di uman dɛn fɔs na di list. Aw fa una dɔn go fɔ ɛngej wit di nɛsisɛri ɔtɔriti dɛn, lɛk pɔlitikal pati dɛn, lɛk palimɛnt, lɛk ECSL? So wetin una dɔn du? So fa, 50-50 bin ol a kɔnfrɛns wik bifo las, 2-de kɔnfrɛns, ɔn wich wi bin ɛngej PPRC, ECSL, dɛn ɔl bin kam fɔ ɛksplen di PR sistɛm to wi. Wi bin draft a kɔmyunike we gɛt ɔl ɔf di ishu dɛn insay. Bes ɔn di kɔmyunike, wi de tɔk se, yɛs, di lɔ, i gladi fɔ we wi faynali gɛt a lɔ we de mandet 30% ɔf women nɔmineshɔn. Bɔt wi no se nɔmineshɔn nɔ de ikwal to ilɛkshɔn. So wi dɔn gɛt da ɛngejmɛnt fɔ tɛl dɛn se dis na wan ɔf di kɔnsan dɛn we wi gɛt. Wi ɔlso dɔn tɔk am pan di prɛs, wi dɔn go ɔn tɛlivishɔn ɛn redio, ɛn wi ɔlso plan fɔ ɛngej wan-ɔn-wan wit ich ɔf di Wit di uman dɛn. So wetin una want? Wi want lɛ uman dɛn de fɔs ɔn di list. If wi want 30%, dipɛndin ɔn usay yu ples uman dɛn, if yu put uman dɛn sɛkɔn ɔ tɔd, dipɛndin ɔn ɔmɔs sit dɛn de na da kɔnstityuɛnsi ɔ da distrikt, dɛn wi nɔ gɛt fɔ gɛt di 30%. So na da fia de una gɛt? Na da fia de wi gɛt, na da kɔnsan de wi gɛt. Wi want fɔ lɛ yu gɛt klia rules and regulations we de spɛsifay usay uman dɛn fɔ de na di list. So we yu gɛt di list, lɛ uman dɛn de na di fɔs pozishɔn. Woman, man, man. Bikɔs di lɔ de tɛl wi se 1 in 3 nɔmineshɔn gɛt fɔ bi a woman. Bɔt if yu put woman sɛkɔn ɔ tɔd, dipɛndin egen ɔn di nɔmba ɔf sit we yu gɛt, dɛn uman dɛn nɔ gɛt fɔ. So mek wi luk at di trɛshol, 11.9%. Una de se na ay nɔmba dat. ECSL dɔn luk wetin dɛn gɛt bifo dɛn kam ɔp wit da trɛshol de. So yu fil se i ɔnfia? As wi bin tɔk na di prɛs kɔnfrɛns, yu gɛt fɔ luk at di spirit of the law. Yu ɔlso gɛt fɔ luk at di intent we de biɛn PR. Wan ɔf di rizin dɛn we mek pipul dɛn de promot PR na bikɔs ɔf di sense of inclusivity. Instead of we yu gɛt a two-party dominance, PR de ebul fɔ lɛvɛl di playing field, fɔ lɛ yu gɛt smɔla pati dɛn fɔ kam insay. Bɔt if di threshold na 11.9%, ɔmɔs pati dɛn go ebul fɔ akchuali mek da 11.9%? So the fear is if wi yuz PR, wi de tɔk se PR gɛt ɔl di advantages dɛn ya, actually craft the PR in a way we will get more inclusivity, then it just defeats the purpose of the PR system. So una de fia se smɔla pati dɛn nɔ go go na palimɛnt? Na dat wi de fia. Se younger parties, newer parties, dɛn nɔ go mek da threshold. I go bi vɛri difikɔlt fɔ lɛ dɛn gɛt da 11.9%. So essentially, wi jɔs de tɔk se wi de kam bak to APC ɛn SLPP. So wetin una de aks di authorities dɛn fɔ du? Wi de aks di authorities fɔ reconsider da threshold ɛn fɔ dikris da threshold to a minimum of 7%. Oke, so mek wi luk at di las wan. So wetin na una kɔnsan? Wi kɔnsan dat in that section is rayt naw, we i kam pan udat de silɛkt candidates fɔ da list de, lɛ wi mek shɔ se citizens gɛt a say in udat de riprizɛnt dɛn. Wi no se wi dɔn si am in the past. Yu kin gɛt sɔm pati dɛn we na di pati dɛn de disayd udat gɛt fɔ de de. Wi dɔn si am wit first past the post, ɛn wi nɔ want fɔ si am bak ɔnda PR. So wi de advocate fɔ lɛ di pati dɛn gɛt a transparent, open and democratic process we go alaw citizens fɔ disayd se na dis pɔsin a want, na dis pɔsin a want. So citizens dɛn go gɛt dɛn choices. Nɔto di pati gɛt fɔ impoz a candidate. Na da fia de pipul dɛn dɔn de gɛt se one of the disadvantage of a PR system, i de gi di political parties dɛn di pawa probably fɔ chuz ɛn tek awe di rayt frɔm di citizens dɛn. So yu fil se dat de rili pɔsibul fɔ mek political parties dɛn gi da pawa de to di citizens dɛn fɔ se una go pik ɛn una kam sɔbmit to? Definitely. Na in mek wi de advocate fɔ PR, bikɔs PR, it depends on, di wan tin wit ɛni political system, i dipɛnd ɔn aw yu craft am, i dipɛnd ɔn aw yu dizayn am. Ɛn PR gɛt da we de we yu kin akchuali dizayn am fɔ gi pawa to citizens fɔ chuz udat dɛn want fɔ si fɔ riprizɛnt dɛn. So definitely wi kin du am insay di PR system. Na di political parties dɛn pawa dan de. Una want fɔ tek am na dɛn an? Wɛl, a tink se di political parties, wetin dɛn want, na fɔ lɛ wi gɛt pipul dɛn we de riprizɛnt wi. That's what the party is all about. Dɛn want fɔ gɛt representation, ɛn wi de tray fɔ tɛl dɛn a we aw dɛn kin gɛt da representation. Ɔrayt. Wɛl, dat na di prɛsidɛnt fɔ 50-50 Group, Dr. Frederick Mokmok Hill, bin de tɔk na da intavyu de wit Mange Mansale. Ɔrayt, wi kɔntinyu di program. Wi kam bak na studio. Wi stil gɛt Raymond George, di Director of Media and Communications frɔm di Electoral Commission of Salone. I de gi wi updates bɔt aw ECSL dɔn de pripia fɔ ol di June 24, 2023 ilɛkshɔn, ɛn sɛf i de tɔk bɔt di status of di vota ID kad dɛn. Mr. George, bifo wi go fɔ di brek earlier, mi kɔlig bin aks yu bɔt di amawnt we involv in di vota ID kad dɛn, bɔt yu se yu nɔ gɛt di figɔ. Ɛn wan kwɛstyɔn we go de rɔn tru di lisina dɛn maynd na dat aw a ol Electoral Commission go advatayz a kɔntrakt, dɛn evaluate am, awɔd am to a particular company witawt una we de na di midia we gɛt fɔ fesin di jɔnalist dɛn fɔ aks kritikal kwɛstyɔn fɔ no bɔt dis kɔntrakt. Una nɔ gɛt di total value of the contract. Oke, a no se una, a tɛl yu se a nɔ kam prepared wit dat fɔ naw, bikɔs a nɔ wan kam gi figɔ we a nɔ shɔ ɔf, bikɔs a nɔ bin de kam se wi go kam fɔ kam gi yu figɔ ya. Bɔt dis kɔntrakt nɔto wan de i bigin na ECSL. Misɛf a bin pat ɔf di prosɛs. If yu dɔn de pat ɔf di prosɛs, aw kɔm yu nɔ go no di total value? A nɔ se a nɔ no am, bɔt a kant gi yu figɔ na ya we nɔ kɔrɛkt. So at another time, a kin gi yu am. Da tin de a go dɔn go luk ɛn kɔnfam am, bɔt a kam, bikɔs a nɔ kam wit am na mi ed. I nɔ de ya naw. So udat na di local counterpart of dis kɔmpni we una bin awɔd di kɔntrakt to? Another one again. Yu si, if yu bin dɔn tɛl mi se na dɛn wan dɛn de wi de kam ɔn, a go dɔn kam prepared fɔ tɛl yu dɛn. Bɔt wi de tɔk bɔt di vota ID kad dɛn. Ɛn di tɛm dɛn we dis awarding of contract bin de go ɔn na ECSL, di pɔblik nɔ bin gɛt di opportunity fɔ no. So tide wi gɛt yu as di director of media, na in mek wi de aks ɔl dɛn kwɛstyɔn dɛn ya so dat di pɔblik go gɛt a clarity of the contract, udat na di local counterpart, wetin na di value of the contract. Naw, a go want fɔ aks dat wi schedule another time fɔ dis wan. Da tin a go kam properly prepared. A go gi yu ɔl di details. A want fɔ bi shɔ dat a gi di facts to di pɔblik. Mek a nɔ kam bigin guess off head, dɛn leta i nɔ kam bi so. Rayt. Ɛn a jɔs wan mek wan ɔda klarifikeshɔn we a tink se di strayk we a bin tɔk bɔt, rayt? Yu no se na Air France, na in fɔ actually air freight fɔ wi. So Air France, na in fɔ kɔmɔt na Greece? Nɔ, di strayk na insay Paris. Na de di strayk de ɔn bikɔs yu no se di ID kad dɛn de de. Bɔt yu se na Greece di ID card. Na de dɛn print am. Ɛn yu gɛt fɔ mek shɔ se Air France de kam wit am. Frɔm Greece. Yu no se we yu tek ɔf frɔm Greece, yu gɛt fɔ go fɔs na Paris. Frɔm Paris, na de dɛn tek ɔf kam na Salon. Dɛn de de, dɛn stɔk de. Oke. So dɛn go tray fɔ pul am de ɛn kam. Na Paris di strayk de. Ɛn a nɔ wan kam gi yu figures ɔ a tɛl yu naw se na de, a only no se I was part of the process, mek a nɔ shɛf dat ɔf. Bɔt if yu gi, maybe probably we can do an interview later, we a go gi yu ɔl di facts. Nɔ, na figures dɛn we wi nɔ de ayd. Dat wan a go put am in the form of a press release naw. Fɔ kam gi yu. Still on the issue of the ID card, Mr. George, earlier during the verification process, a whole lot of issues dɛn bin kam frɔm pipul dɛn we bin rɛjista. Sɔm man we de go tru di verification process, i nɔ go si in fes, i nɔ go si di correct spelling of in nem, i nɔ go si a lot of vital information dɛn. Na ɔl di ɛrɔ dɛn de ECSL de tray fɔ kɔrɛkt we briŋ di delay? I don't know what you mean by delay. We briŋ di postponement of the issuance of ID card dɛn. Na di ɛrɔ dɛn de una de tray fɔ kɔrɛkt? Nɔ, a tɛl yu, wi tɛl una se wi dɔn gɛt wi register of voters rɛdi. Wi dɔn gi una figures of the register. Ɛn na frɔm da rɛjista na de wi de print di ID cards. So a nɔ si delay because of correction or what not. Rayt? Na jɔs da strayk wi de tɛl una bɔt, ɛn wetin de kɔz di delay, na dat, jɔs bikɔs di kad dɛn nɔ kam in kɔntri. A ɔlso bin aks yu about the local counterpart of the company we una awɔd di kɔntrakt to. Yu de go rawnd ɛn kam bak egen wit di sem. Nɔ, bɔt yu nɔ bin ansa di kwɛstyɔn, Mr. George. A nɔ gɛt di facts dɛn de na ya. A tɛl yu. A tink se sɛf a kin gi yu di figɔ sɛf naw bikɔs a dɔn ebul fɔ dis. It's $1,433,000. So i inklud di printing of di kad dɛn. The cost of the voter card. Ɔrayt, so stil ɔn di ishu we gɛt fɔ du wit di vota kads, nɔto tide NEC bigin, di ECSL, wɛl, fɔma NEC, bigin kɔndɔkt ilɛkshɔns dɛn na Salon. Ɛn wi no se dɛn bin dɔn de print kads dɛn na ya. So wetin na dis kapasiti we so inkris, we mek una nɔ ebul fɔ gɛt lokal bida dɛn, wi nid fɔ go intanashɔnal, pe ɔl da mɔni de fɔ lɛ dɛn go du am ɛn briŋ am kam? Wɛl, dat nɔto tru. Wi nɔ ɛva print kad na ya. In ɔl di ilɛkshɔn we wi dɔn kɔndɔkt, ɛkstanal. Di las ilɛkshɔn, 2018, In fact, 2018, a bin South Africa, na UNDP bin du di international bidding process fɔ wi. So locally, no kɔmpni nɔ de we ebul fɔ print Nɔ, nɔ bid. kad dɛn fɔ Wi sɛn di bids out. Bikɔs di rizin way a de aks am fɔ lokal kɔntɛnt, fɔ lɛ di valyu de na Salon ɛn sɛf di mɔni de na Salon. Wi sɛn am awt, wi nɔ gɛt bidas in kɔntri. Ɛn a shɔ se wi nɔ gɛt da kapasiti insay Salon fɔ naw. So na intanashɔnal bidas na dɛn kam ɔp. So dis det dɛn we dɔn chenj, bikɔs ilɛkshɔn kalɛnda gɛt fɔ du wit det, as yusɛf no. Dɛn shift ya we una de shift di distribution of di ID kads dɛn, dɛn nɔ in any way go fɔ afɛkt di ol kalɛnda ɛn di det we una dɔn put se di ilɛkshɔn go fɔ bi? Naw, di ID kad, na di lɔ se we yu tek sɔmbɔdi in ditels, di rɛjistreshɔn ɔfisa fɔ ishu awt a rɛjistreshɔn kad fɔ sho pruf ɔf rɛjistreshɔn, nɔto instrumɛnt fɔ vot. Naw, di lɔ egen go fɔda fɔ se, as lɔng as yu nem de na di rɛjista ɔf votas, nɔbɔdi, natin nɔ fɔ stɔp yu fɔ kast yu balɔt on polling day. So wi av dat rɛjista. Di rɛjista de. Oke. Rɛjista ɔf votas de. So i nɔ in any way de intafi ɔ stɔp ɔda prosɛs fɔ tek ples. As a tɛl una, wi de in di pre-election phase. Dis na di las stej in di pre-election phase, distribution, issuance of voter ID card. Afta dis stej, wi de go into di election phase. Ɛn da ilɛkshɔn fez de inklud nomination, polling and counting, then result announcement. Those are the three major activities in the election phase. Ɛn Wi de gi ID kad, wi de issue am fɔ 10 dez. Afta di 10th de, if yu nɔ pik ɔp yu ID kad frɔm di sɛnta we de nia yu, yu gɛt chans, opportunity egen fɔ go na di distrikt ɔfis ɛn go kɔlɛkt am. So di prɔsɛs de kɔntinyu. Nɔto afta di 10 dez wi se wi dɔn klos, wi nɔ de gi yu ID kad egen. Nɔ. Mista George. Yu de stil go bak na di distrikt ɔfis. Dis tɛm arawnd, if yu de lɛkɛ Calaba Town, distrikt ɔfis de na Murray Town Junction, yu go pe transpɔt kam tek am. Mista George, still on the issue of the contract, we una awɔd di kɔntrakt to an outside company fɔ print di ID kad dɛn. In terms of transparency, aw una ensure se una vɛt dis kɔmpni vɛri wɛl? Bikɔs allegations bin dɔn kam at some point on ECSL we gɛt fɔ du wit alleged procurement contract we involve a whole lot of money. Mabel, thank you very much. As a tɛl yu, di kɔntrakt we wi gi awt, wi mek am vɛri klia se if yu de bid as an international company, yu gɛt fɔ gɛt a local partner na ya. We yu nɔ sabi di pɔsin. A nɔ nid fɔ sabi am. Na di nem a fɔ gi yu. Rayt? A nɔ nid fɔ no am bikɔs a nɔ de go gɛt ɛni kɔntrakt. What about the company? Dil wit. Di kɔmpni nem? A nɔ gɛt di nem ya bikɔs procurement documents dɛn de wit di procurement unit, dipatmɛnt. Bɔt if a bin gɛt pre-knowledge se una want fɔ no am, nɔto tin we fɔ ayd. A kin fɔ dɔn bring am kam, a gi una. If yu ɔlso want, yu kin ivin go na di ɔfis ɛn rikwɛst fɔ da infɔmeshɔn, dɛn go gi yu. Wi kɔl yu fɔ kam gi update on wetin dɔn de apin ɛn di kad dɛn. So wi nɔ nid fɔ specifically nem se we yu de kam, yu de tɔk on ABC. Wi dɔn gi an aydia, so yu de kam gi update on dat. So still on the issue of transparency, we yu bin de abawt fɔ ɛksplen abawt aw una awɔd dis kɔntrakt to dis foreign company, bikɔs lɛk a stet, publication dɛn of alleged misappropriation we kam in terms of procurement contract dɛn na ECSL, i bin dɔn kam at some point we involve a lot of money. Yu dɔn se allegation, rayt? A mek wi kin ɔlwez de emphasize se una na wi partners dɛn. If yu gɛt ɛnitin we na lɛk da allegation de, kam na di ɔfis. Wi gɛt ɔl di documents dɛn fɔ sho una. Wisɛf bin de si am. A nɔ no if na da wan we yu de tɔk, na da wan we Chernoh ɔlso bin de, ɔ Africanist Press. Yɛs. Wi mek shɔ se wi gɛt ɔl di documents dɛn intact. And one good thing about the commission is that wi procurement processes dɛn ɔlwez klia, straightforward, transparent. Ɛn if yu gɛt ɛni query abawt di process, wi stil kam na di ɔfis ɛn kwɛstyɔn. Wi gɛt institutions dɛn. A shɔ, sɔri, 98 nɔ bin go de, bɔt nyuspepa dɛn bin go de, independent journalists dɛn bin go. Dɛn go, wi mek shɔ se wi tɔk wit dɛn, wi mek available ɔl di documents to dɛn, ɛn dɛnsɛf bi ebul fɔ verify, yu no, se yɛs, wi fala di procurement procedures. We are transparent in that one, and wi ɔlwez ensure se wi encourage ɛn wok wit wi partners dɛn fɔ ensure se wi nɔ de du tins we wi de ayd ɔnda tebul ɔ ayd ɔnda kapɛt ɔ ɛnitin we wi de kip as secret. It's a very transparent commission. Rayt, wi kɔntinyu wit di program, Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM. Wi de kam bak to Raymond George, di Director of Media and Communications. I kɔmɔt frɔm di Electoral Commission for Salone. I dɔn gi wi updates bɔt di status of di voter ID card dɛn naw. Akɔdin to am, i se dɛn stɔk na Paris, bɔt dɛn de ɛkspɛkt am fɔ de tɔŋ bay dis wikɛnd. Mista George, this postponement of the distribution of the voter ID card dɛn, bikɔs una bin dɔn ɔlrɛdi pɔblish una elections calendar, usay difrɛn activities dɛn de frɔm una, di political party dɛn. Dis postponement fɔ di distribution of ID cards, i nɔ de afɛkt di dates dɛn de in any way? A dɔn mek am vɛri klia earlier se i nɔ de afɛkt am bikɔs wi gɛt di register of voters in kɔntri intact. Ɛn di lɔ nɔ se if yu nɔ gɛt voter ID card, yu nɔ fɔ vot, ɔ voter registration card, yu nɔ fɔ vot. Dat na jɔs a proof of registration, fɔ pruv se yu rɛjista. Ɛn wi de yuz am, i de ɛp fɔ aid di process, fɔ lɛ yu go na di polling station, yu kɔmɔt de vɛri earlier bikɔs wi gɛt di search parameter we i de sho. Bɔt di lɔ rili se if yu nem de na di register of voters, yu gɛt ɔl rayt fɔ vot. Nɔbɔdi nɔ fɔ stɔp yu fɔ kast yu balɔt on polling day. So ɔl ɔda det dɛn de, wi kin kɔndɔkt nomination even without a registration card. Oke. Na di rɛjista na impɔtant. So quickly, whilst una bin dɔn gi dis kɔntrakt to di kɔmpni na Greece fɔ prodyus di vota ID kad dɛn, normally aw ECSL dɔn de wok, ivin 2018, dɛn implimɛnt di sem strategy. Una kin kɛr go midia pipul dɛn, CSO dɛn, fɔ du inspɛkshɔns bifo di printin ɔf di ID kad dɛn. Una du dis sem strategy fɔ transparency sek dis ia? Wɛl, a wan mek wi go little bit, mek a tɔk bɔt dis kɔmpni we gɛt dis kɔntrakt. A will mek am vɛri fast. Just please answer. If yu go na di NPPA wɛbsayt, yu go actually si se di kɔntrakt, di advat, ɛvritin de bɔt dis ID kad. Ɛn if yu quickly cross-check di kɔmpni we de insay Freetown ya, we dɛn na di patna, na Construct. Dɛn di wan we rili de du di printin awtsay na Inform kɔmpni. Ɛn di lokal patna de na Salone, na Greece dɛn de. Bɔt fɔ ansa yu kwɛstyɔn, wi nɔ go awt fɔ go chɛk, go cross-check, bikɔs wi mek shɔ se ɔl di procedures dɛn, na wi sɛn di soft copy. Na wi sɛn di register of voters to dɛn, we na in dɛn de yuz fɔ print awt di ID kads, ɛn wi gi dɛn packing procedures we dɛn fala. So di lokal patna dɔn assure wi. Bɔt dis na nɔmal praktis we ECSL bin de du. Yɛ, wi bin de du am, bɔt a nɔ tink se wi nid fɔ du am dis tɛm arawnd bikɔs wi are sure dat we di kads dɛn kam, dɛn dɔn sho wi ɔl aw dɛn pak. Dɛn de pak am bay distrikt, bay centres, alphabetically by surname. Dɛn dɛn gɛt separators dɛn we de in between di difrɛn. There's this allegation of ECSL now working in isolation. Wɛl, dat na sɔmbɔdi in opinion, because we are not isolated. Wi ɔlwez mek shɔ se wi opin ɔp to ɛvribɔdi we want fɔ kam. Jɔs kam. Dis kɔmishɔn dɔn sayn di bɔku MOU dɛn we di previous wan dɛn nɔ bin gɛt. Signing MOU. Which we min se we are not alone. Signing MOU, wi de wok wit so many. Transparent to the public na difrɛn tin dɛn, Mr. A nɔ no way dɛn de se transparency, bikɔs yu kin kɔntakt wi in any of the media. Wi de social media, wi de di traditional media, wi de de. Wi de ɔl ova. Jɔs mek mɛnshɔn as wi wrap ɔp di program se dis trip una nɔ yuz midia ɔ di civil society dɛn we una bin dɔn de yuz fɔ mɔnitɔ sɔm ɔf dɛn prosɛs ya. Nɔ, wi sɛf nɔ gɛt staf we go. That's the thing. Yu no, bikɔs if yu tink ɔf getting somebody from the commission sɛf fɔ go, nɔ. Bikɔs wi shɔ se we dɛn kam in kɔntri, wi de chɛk. Wi no, we dɛn kam, wi go mek una si se yɛs, una no se yɛs, dɛn dɔn kam, una no di kwantiti we kam. Ɛn una ɔlso fil fri fɔ go na di sɛnta. Na mek wi de gi accreditations. Go na di sɛnta, go and ask questions and make sure say you are updated and inform the public about what you find out from the process. Thank you very much, Raymond George. Hopefully, as di ilɛkshɔn de drɔ nia, wi go de si yu very often bikɔs yu gɛt fɔ kam update di pɔblik bɔt di day-to-day work of the commission, as una gɛt a big mandate fɔ ensure se una ol fri, fair elections dɛn we ɔl Salon pipul go aksɛpt di outcome of the result. Na wi de ɛnd di program, Good Morning Salone. Alex Lawrence Koroma ɛn Michael Sambola, na dɛn prodyus di program. DJ Cliff gi wi technical support. Usman Kamara na in mek una wach wi layv na wi Facebook pej. Mi na Khadija Bangura de wish una ɔl a lovely day.